Make sure y'all like, comment, share, subscribe, and turn on that post notification bell to get notified when we drop another banger lit video. What's up, TMS squad? Yuh done know it's your girl Sammy in the building. Yuh done know it's your girl Kayla Vanessa. Yeah, and today, Kayla, remember seh yuh a do half a di talking. And today we're gonna do a mukbang. A seh pronounce? Mukbang. Yeah, yeah, and we a go, mi probably ask her a couple question because dat nah go nice fi just siddung and eat and ASMR. Dat nah go nice. So yeah, tell dem what we have today. So what we a eat today? We a eat lobster. Sunday dinner mukbang. Yuh nuh tell people dem seh a Sunday. Sunday dinner mukbang. Or even though it a drop on Sunday. Alright. We a go eat lobster. Lobster. Oh. Lobster and mashed potato with fish and rice. Gungo rice, what is. Anyways, before we get into this video, make sure you like, comment, share, and subscribe, and turn on the post notification bell to get notified when we drop another banger lit video. Her. I'm not feeling well, so she a go do the most of the talking. So follow mi pon Instagram, Amanda_own, and follow we pon Instagram at Sammy_family_TV. Okay. Yeah. Let's get right into the video. So guys, So guys, we a go start it, 'cause yuh know, mi seh, a 4 days now since mi nuh post a video, and mi haffi post a video no matter what, even though mi nuh feel good, but mi ask some question. Some Google question. This weird. If you could ask an animal a question, what would it be? Think. Like, so mi know sometime yuh see animal and waan talk to dem. Like, yuh never see one dog and waan talk. Just answer. Answer. Mi nuh Yeah, mi see one animal and waan talk to dem. Like a dog. Mm-hmm. Weh yuh woulda waan tell dem seh? Like when dem a bark, shut up. Yeah, like when dem a bark and dem a mek pain and a disturb yuh, shut up. Oh. Yes. Eat now. Then eat now, what is? Oh yes. Man, the lobster, yeah. Yes. And what kinda question dem a? Lord, do you eat bugu? No. Yuh eat bugu? Stop tell her for mi. Yuh eat bugu? Santa. Look at mi and tell mi seh yuh never nyam bugu yet. Yuh never nyam bugu yet? Mm-mm. Alright. Sister now. Next question. Mi a eat. Look at the question dem a. Guess how? What do your farts smell like? What? No. Bam. When Michaela fart, No. And yuh think again. When Michaela fart, when Michaela fart, dat dangerous. Seh a lie. A lie. Yuh seh mi, yuh seh, a yuh tell mi fi seh a lie. Yeah, when Michaela fart, it dangerous. Go out, dat boy, boy. Yuh know seh a bad habit fi eat and talk. Alright, so we just a go talk bout random stuff. Alright. Tell people dem yah how old, 'cause mi know dem don't know dat. How old are you? I'm 8 years old. Your birthday gone already? No. Oh, so, mi soon turn 9. Mi soon turn 9, guys. October the 14th, I am 9. Mm-hmm. So, guys, change a plan now. Mi seh mi did a go do a Q&A, but mi nuh have no question fi ask her at the moment. So, today, mi a talk bout, unu see mi birthday vlog, when mi go a di Great Adventure place. If yuh nuh watch dat, watch dat. Mi a go talk bout di, mi nuh really waan talk bout it, but mi go a Dirt Adventure, yuh see, and drop off a di bike. Mi a go tell unu how all a dat come down. 'Cause mi don't tek instruction. Yuh nuh waan know seh now. Mi woulda seh, yeah, mi can manage di bike. Mi can manage di bike. Mi can manage di bike. Then, Di people dem deh a show yuh di instruction bout what, which one a brakes and which one a gas. Mi ask di man bout two time. Weh yuh seh again? Brakes, gas, di man show mi. Box, wi line up now, yuh know. 'Cause a inna line yuh deh haffi go off, yuh know seh. Yeah. So, 'cause mi a small one, him seh, and a smallest guy mek it too. Him seh mi fi go start off first. Boxer. Raging Bull. Raging Bull. Mi start off. No, no. Problem. Mi start off, yuh know. A go good. So mi fi turn, go inna di tree. No, mi, no, mi swear think seh a brakes mi did a press. But a lone gas. Come back. Mi start off wid lone gas. Di man seh mi press brakes, gas mi start off wid. Mi a try stop di bike, 'cause mi nuh know which one a brakes, yuh know. Mi a press gas. Yuh nuh waan see how mi fly off a di bike. Mi did think seh people catch di video, but dem nuh catch it. Yuh nuh waan see how mi fly off a di bike. Mi mean, fly off a di bike. Like a dive, mi a dive. Mi go over di bike. Like inna river. Yuh see when mi come home, yuh girl pain up right through. Mi deh deh fi di whole day. Mi deh inna, mi go a Dirt Adventure place, mi go inna town, mi never pain up. But yuh see when mi reach home, I never know normal. Tell mi, I tell yuh, mi nah ask yuh. Random stuff wi a talk bout still, yuh know. So yuh know seh wi cyaan just siddung yah so and a eat and, yeah. And a chat. But a dat Michaela do. 'Cause she, wah mek a mi alone haffi talk? Mi, yeah. Come on, I'm my food. Oh, so fi just siddung and nyam dem? Alright. Mi nah talk dem. Talk. Mi talk my story. Talk yuh other story. Which story yuh waan talk? Nah story. Yeah, nuh fi talk bout. So yuh just waan siddung like him and look. Alright. Wait. Alright, mi a think. I'm gonna talk about mi a Portland. Talk anything yuh waan talk bout, random stuff. So guys, mi a Portland. Mi a Portland now. Mi got my auntie. Mi nuh chat bout no. No, chat no. Mi seh, mi go a river. Mi, Samantha, and di rest a dem. After wi go a river, yuh know. What a storyteller. By di time yuh done talk, everybody start sleep. Continue. After wi go a river, mi did a swim. Wah yuh a talk bout? Wah yuh a tell people seh yuh go a swim? Mi go a river go swim, guys. So yuh know seh mi cyaan swim. Mi nuh waan drown. When I small part. Girl. Wait. So yuh mean to tell mi seh yuh a tell people dem seh yuh go a river and yuh go a river fi swim? So yuh must got mi backside. Yuh really nuh have no story fi tell fi true. Finish di story, mi hear weh yuh did a seh. Nothing more, that is the end. But a true, mommy. A true. A true, mommy. Oh, so basically, weh yuh a tell people dem? Tell dem weh yuh a seh. Cut it short. And tell dem weh yuh a seh. Cut it short? Tell dem weh yuh seh. Yuh go a river. Yuh go a river and cyaan swim and go inna water and come back out. Come in. Mi feel like di video yah fail. Mi cyaan wait fi come back fi tell people dem seh yuh go a river and yuh cyaan swim, so yuh go inna small part and come out. Give one next story. Mi like yuh story dem. No, no, no. Yuh know my story? One thing when yuh get beaten. Tell one story about when yuh get beaten. Mi waan hear dat. Wah? Yuh memba, yuh want a likkle get. A grandma nuh seh be mi auntie. Talk to mi. Mi nah know. Talk when yuh a get beaten. Di last time mi get beaten, a when mi did how much? Mi did how much when, nah. Mi did how much when mi put only food inna road? About 13. Yeah, about 13 fi true, 'cause yeah, yeah, yeah. Hey! I'ma tell unu what's tea. Mi nuh know why mi did vex, but mi know seh wi did go a funeral first and then come down. And my auntie dem, my auntie and my mother did cook out a shop. And wi did fi come round now wid di food fi gi mi uncle. Mi nuh, wait, how it go? A so it go? Yeah, a so it go. So, my mother gi mi, mi nuh know why mi did vex, but mi know seh mi did vex. Oh yeah, di reason why mi did vex was because mi did a smallest one out a Amanda, Leon, and Vi. So, Mommy gi mi di food fi carry because dem a di bigger one and dem seh dem nuh waan carry. Mi nuh waan carry dem, but mi tek out di food. Mommy gi mi di food and seh, "Better carry some." Oh, girl, have to carry. Yuh nuh waan know seh now. Mi talk bout seh turn turn wi a go tek, 'cause yuh know my uncle alone and blah, blah, blah. When wi reach through di lane now, mi decide seh, who did have it first? I think wi did gi Chin Chin, then Chin Chin did pass it on to Leon. Then, dat a mi bredda. Dat a mi bredda, yuh know. So when Leon turn now, Leon a seh, "One a unu come fi di plate, 'cause mi tired, mi nah carry no further." Yuh nuh waan know seh di bwoy put down di food inna di middle a di road. Hot gyal Samantha, she, yuh know, hot gyal Amanda, she seh, "Wi nah tek it up, wi nah tek it up. Wi nah tek it up at all, at all." So yuh nuh waan know seh now, car a come and run over di food. Oil go inna di food. Wi know seh wi a go tek up di food now and mek it like seh nothing nuh do it. When wi look inna di food, oil inna di food, wi seh nothing wrong wid dat, can brush off gravy part. My sister, she know, dash di food. 'Cause him ready fi Mommy kill wi wid lick, yuh know. Him ready fi Mommy kill wi lick. Him a talk bout dash di food, blah, blah, blah. Yuh know. So, 'cause mi did a, hey, remember it now. Mi did, let mi tell yuh why mi nuh waan carry food, hey. Mi did a pass. Can't talk dat. Mi did a pass somebody yard. So yuh nuh get di ropes, nuh get di ropes. Mi did a pass somebody yard. I know about And di somebody did deh right a di gate, 'cause party did a keep over di yard. See it? Mi seh mi nah walk past no gate wid scandal bag, mi hot gyal, mind you. Hot gyal, nah. I was 13 at that time. Mi seh mi nah pass nowhere, mi nah pass nobody yard wid no scandal bag. Backside. Speed forward. To when mi a walk go round now, near fi reach. Mi nuh know, mi sister a chat and gwaan like, "Oh, big man, blah, blah, blah." That is Vi. Mi used to hate Vi like poison. She just used to have a pick fi mi, fi mek mi get beaten. Too big. Blah, blah, blah. Now she a talk bout a man nuh love, blah, blah, blah. Yuh know, mi with my nuff self. So a lesbian a waan fi turn, wi a talk bout man. Remember dat, and a dat mi mother nearly kill mi too, yuh know. 'Cause Vi a talk bout seh wi love man and blah, blah, blah. So mi jump to her my face seh, "So what? Wi nuh must love man, a lesbian a waan fi turn?" Backside. Him call Mommy and tell Mommy dat. Yuh see when my mother reach round? Mi memba Rising Star did a gwaan, so dem did a rush come round fi ketch Rising Star. When my mother reach round, mi well inna bed, asleep. No, a farm sleep, 'cause mi a seh, "Eh, mi nah get a lick tonight." She just a go mek dat squid out. Hey? Yuh see, when my mother reach round, my mother park inna di kitchen and sit down. Samantha, come yah. A wah mi hear gwaan? After mi gi yuh uncle di food, gi yuh food fi carry round go gi yuh uncle, yuh uncle run hungry, yuh put it inna mi road. Mind you, a nuh mi put it inna mi road, a mi bredda. But 'cause mi a small one, so mi go to mi mother. I never dat, she did a beat mi fi dat too, yuh know, but yuh see, 'cause mi seh, so wait, a lesbian a waan wi turn? Dat stir up her head. Two box. First, mi think seh everything done, go a yuh bed. No! Two box, mi think seh everything done, then Auntie Vi go add in di part bout if a lesbian a waan wi turn. Backside. Mummy draw mi outta di bed, mind you. Mi did mawga than dis. Yuh see mawga now? Mi did mawga than dis. My mother draw mi outta di bed. Throw mi inna di corner. I get so ratted. Mi seh mi a, hear mi now. Mi a siddung and tek every likkle police station mi a go after dis. Dat inna mi head, mi coulda seh mek him hear. Mi and Amanda plan out seh a police station. Mi tell Amanda seh mi a go a police station and mi a run weh, blah, blah, blah. Yuh know when yuh a likkle pickney a get beat, yuh a plan dat. Yuh see weh mi and Amanda done? Cyaan talk dem something deh. Mi get so rattedly. Amanda did get beat too, but after one longer time, Amanda tough like rock. So she just get beat and gone fi already. All mi know, mi get some box, kick, thump. Shoes a show pon mi. Mi seh, that was my last beating. Last, last beating. Dat cyaan happen again. Come talk bout time now when mi go a one place and drop in front a mi. A never really mi crush, but yeah. Wi go a place, wi go a like one bush, 'cause country mi did deh. Wi go a like one bush, yuh know. How wi did go? Mango bush? Yeah, 'cause country wi did deh. And a one hill yuh did haffi go up on. Yuh nuh waan know seh mi tek shoe off. A walk like mi hot gyal and roll go dung di hill. Yuh did deh? A one Sunday did deh. Roll go dung di hill in front a di bwoy. A so mi know seh mi really nuh shame or nothing like dat, yuh know, 'cause imagine how mi roll go dung di hill after now, yuh know. Di likkle idiot bwoy come a tell mi bout him did a try ketch mi. When mi a walk come dung, yuh know who mi a talk bout? Anyways. Mi didn't know if yuh. Anyways, anyways. No. Yuh broke mi vibes. How yuh do this? All a dem story deh woulda haffi Where the broke yuh? Stay from a longer time. Come. Yuh see, if mi did eat off di food yah, God woulda come. Where she mad 'cause she can't eat no more. Oh yeah, where look so far? Yuh have a pick, yuh have a pick fi mi? No. Mi nuh like talk bout something, yuh know, 'cause now mi a look back pon di time mi drop it. No. Yuh nuh really feel a way, yuh know, 'cause mi nuh really, mi nuh too busy bout dat person deh again. But mi cyaan believe mi actually roll in front a him. Dung di hill. And yuh know weh hard too? When wi a walk come off, dem a mock mi. Mi nearly bawl. And when mi come a shop, mi fraid. Cyaan believe mi roll in front a him. That's sad. And when yuh a likkle pickney? Yeah, yeah. When yuh how much? When how much? Like 14? No, when mi did, how much yuh did deh a spend holiday? Mi did up a Auntie too, yuh know. Mm-hmm. Wi never get to go wid yuh. How far did wi go? River? No, bush. Mango bush. And wi go look pon. Sorry about that. That was my embarrassing moment. Mm-hmm. That very embarrassing, though. Bawl. You embarrassing? Bawl. True? Yeah. Guys, this juice bad. When I can see good. Yeah. Silent night. Yeah. Soon done with it, yuh know. True. Give me piece of it. Mm-mm. Come back. Come back in a while. Weh mi a talk bout? It's strong, dem. Strong, backside. That's what mommy said. No, what I mean? After foot. Yo, it's all over the place. Yuh have to see wi. Wi nuh used to dem so. Wi nuh used to, like, shut up. No, shut up. Like, siddung and talk. Eat in front of camera and talk. That just weird. I don't feel it. Like, mi nuh woulda seh a something weh wi woulda do pon wi channel. Yuh see? 'Cause when mi a eat, mi cyaan bother fi a talk. Mi waan siddung and eat. Mi waan siddung and eat. Honestly, mi waan siddung and eat dem type of way, yeah. Mi nuh want nobody watch mi and seh, "Just 'cause she just stay, she gwaan like she nice." But yuh nuh nice. It's alright. Guys, if mi did deh right beside her, she da gwaan awful bad. So this is not for us. I go the first and the last mukbang. Yes, just stick to my prank and challenges. Mm-hmm. Mukbang. Yuh siddung and eat? Mm-mm. Unless wi did plan it already, like, so wi have a story time sort out. Mm-hmm. She just agree with everything wi seh. Ah. And the next thing is, mi can't do mukbang 'cause mi nuh eat nuff. Mi nuh eat nuff. As mi start eat, mi belly full. Put it all on the fish. Even though I'm not a fan of fish. I'm not a fan of fish. We're gonna go ahead and close off this video. Wait, mi waan eat, and mi waan show yuh. Wait. Mommy, yuh sure mi eat this? Yeah, you don't eat that, yeah. Mi chop everything. You know, no big everlasting lobster like we see dem all foreign and so. Woi, guys! Mi seh, guys, this taste good. We a close off, yuh know. Mommy? Mi all waan sleep. Mommy. Mi edit the video and post it on today Sunday. Guys. Oh, mi look ugly. Oh. Guys, this taste good. Guys, we a go end out this video. Mi look too bad. Guys, wait till mi done eat. Wait. 1 second. Just prepare for it. Just a drink some ginger ale. Weh yuh a drink? Cool Kid. Guys, mi love this. Cool Kid. Mi have a bag a dem inna di fridge. The bunny box. I chat too much again. Hey, I really love you for camera. We a go close off this video. Close off, Michaela. Girl, I still eat. Look how mi look. Like dog. You know what? That's it for today's video. It is all over the place. Mi always seh that inna my video dem. But my video dem always all over the place. Yuh have to really understand if yuh understand my video. Santa, when yuh do what's in the box too? But do with water, all snake yuh put in that. All frog. That's it. No, no, no. Yuh look bad. If mi post this, mi full a confidence. 'Cause look how mi a gwaan. Mi nuh never hear two belch. Mi nuh know the belch a come. Yuh know what? Mi close off this video for this big old belch. Go embarrass mi. Make sure yuh like, comment, share, subscribe. And bye. Subscribe and turn on the post notification bell. Oh yeah, and follow my other channel at Sammy Lifestyle. Her. No, Sammy Family TV, she mean. My other channel, idiot. Close off the video, dummy. Stop the camera now. Why camera still a roll? Wait, no?